wathinta uKobi utawa yini wathinta uMsinga utawa yini wathinta aMaqulu utawa yini wathinta aMagagu utawa yini wathinta uStabi utawa yini ubetawa yini ubetawa yini ubetawa yini ubetawa yini ubetawa yini bayale abantu bathwele amazondo awubheke bayale abantu bathwele amazondo oh bayale abantu bathwele amazondo oh bayale abantu bathwele amazondo oh iyekeleyo ndaba weniyekeleyo ndaba iyekeleyo ndaba iyekeleyo ndaba weniyekeleyo ndaba weniyekeleyo ndaba leyo ndaba leyo ndaba weniyekeleyo ndaba weniyekeleyo ndaba weniyekeleyo ndaba leyo ndaba leyo ndaba ukuthula makube waDlamini ukuthula makube seMsinga ukuthula makube seMzisho silimele ngeke ngisababingelela abahlonishwa bonke abantu abala ngiyathobeka ngithi all protocol observed ngokuhlukana kwezikhundla zabo sihlangane ngoStebi ugeza sebegezile umfoka sibalikhulu umfoka Dlamini kwaKopi kwadunga amanzi siyakhala samaGagu siyakhala ngegagu elisihambele luStebi siyakhala ngaloya athobekile Dlamini siyakhala ngaloya umuntu ongasho lutho Dlamini siyakhala ngaloya athulethu Dlamini ngithi sizwe sonke saseMsinga dudu phephisani nonke ngithi emndenini wakaDlamini wonke nezihlobo phephisani nonke ngithi iKwaZulu Natal yonke phephisani nonke ngokuhlukahlukana kwenu bekuyinoni leli lethu sonke besisikakile nje bese sikha kancane ophuthwini siqinise enonini bese siyasutha ngoba uStebi usebenzela umhlaba wakulukulo kuhle wacula kamnandi wasithanda wasihlonipha endimeni mina bengiyigoso lakhe kwingoma kaZwelonke angimazi unxa wakhe kodwa into engiyazi ngoStebi ukuthi mangikhuluma naye athi kimi yebo baba angiyazi inkulumo yakhe ngizothi ke Magagu njengoba nisemva kwami baculi nonke ngiyathobeka kini ngiyaniphephisela nonke ngane zakwethu ngiphinde nginibonge baculi ngiyanibonga baculi baGagu into eniyenze kuStebi egameni likaStebi kwenzeke okungazange kwenzeke asesishiyile amaGagu ahamba sibhlungu namanje nalokho kuzivusela izilonda kodwa ukuhamba kukaStebi kuveze olukhulu ubumbano kuMaskandi ngokuthi kuba kusemncwabeni ngabe ngithi kuba kikho emncwabeni bengizothi labantu abasemva kwami lamaGagu ashayeleni ihlombe kodwa ngoba sihlonipha umncwabo ningalishaya ihlombe kuhlanganiswa igroup ngokuphuthuma kwathiwa kwakhiwa amakhandlela labantu abasemva kwami baqopha umlando bakhombisa uthando lokuthi uStebi ube njani ngoba into yonke ilandela umnikazi wayo into yonke ilandela bani into yonke ilandela bani
nawe siyolandela lokho uyikho. Baqophe umlando bakoleka amakhandlela labantu. Ngeke ngikufihle ngikufake ngaphansi kwamacansi. Benze imali ewu233,000. Bayithumela kulensizwa yakwanala koGwija okuyiyona esingathele lomncwabo okucacayo ukuthi umncwabo wonke kaSicebi sithi abaculi banesandla kakhulu ukuthi uSicebi aphelezele ngenhlonipho ngithi bese siphinda sibonga sisola amagama kunala wamathole sithi siyabonga Gwija. Akudlala ukusingathi imingcwabo emibili kusuka ngolesihlanu kuze ngesabatha kumgqibelo. Asishoni sonke sithi siyabonga Gwija. Asibongi khona ukufa kodwa sibonga inhliziyo yakhe ukuthi asimene sikanjena akwazi ukuhlangabezana nathi samaciko silekelelane simfihle ngokuhlonipheka. uSicebi anginawo amagama amade ngiphoxekile. Magagu anginawo amagama. Ngicela uza kwethu onamandla omunye azosho naye ngeke kube yimi ngedwa ngoba sikhala sonke kube ngiyazenzela ngabe sikhuluma sonke.